Kurudong, Taimang Hali, tin nambor mazé, ma bagiye, kule añárar fuaindóre, añárar báiyaindóre mari félaiye, kiyóre háitte, kiyóre guli maijje, kiyóre aggor ki fura di félaiye, beci zulum goijje, beci óile beci zulum goijje, hoibálla sára nai, baade. Koi accíl, hoitta toitta, in beggún loi ammá to horos tare de, horos loi are, gas tare de, horos loi are, beggún torkari di félaiye. Eriyo lukki tuki hoódde na re, maiya fuain, taiya fuain accíl, ami loi ra, boi ra boi. Dui tin satta giyé, bura utur goijje goijje, aicce aicce, aicce, tin aicce, mata uta hai. Ehón hai Bangladece zehón refugee camp or mazé foóñci giyé. Ze larái zanor en hoódde óile, tor koumottú larái zorurot óiye en hoódde óile, mane, Arkanor zobinor mazé larái hoóde híbar zorurot óiye, tottú 50,000 fuain asé, en hoiyaré ze maincóre dúka dite sór, haiwanor fua fañszon asé de, fañszon manúic dehá tará to át tuliyaré, toré sáñt di mara. Beci dhoóñr dhoóñr mal mitar ókkol ódde dibo toré Rohingya koume dec bidecóttu. Fañs manúic dehá asé. Larái gorí aré dec hon azad gorí dili dalal ufra dalal. Há? Tor kili no funom to mui hédun. Hédun no funom. Ki hobar asé né? Kimoti manúic, zetará hamor manúic asé, ite gal no mare re, social media, media, media gal no mare. Gal mare de miccarir dol. Miccarir ókkole hoilla gua anguri keñle loi, fara, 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 fara zai de ere bana hotá beci, misá hotá hoi, boki doi guri anguri sole duwa. Zetará ham gora fore, ítara ham ekkán gorat táke, ziyán zane, ziyán hítar loi fit ói, ítara ham yián gorat táke. Othoba ene, tui yó de 8-9 bosór cere bana Ataullar gail di sali de. 8-9 bosór. Kiyá? Ataullah kessú no zane, Ataullah endilla, Ataullah endilla. Tor agottún Ataullare Rohingya koume no sine, Nasrullah. Kiyá tui theliyar loi aicc de ottór mazé? Tor loi maincé ham goijjé, no goré de no. Tor loi ham goijjé de manúic. Hítara forottú Ataullare sinné de. Yar age ekkán hotá hoilam, hame nam, hame nam, name ham nai. Hezbetar goríyaré tui bicittún bici 3-4 mac, 5 mac maincóttu boóut diyaré hái faijjós. Mane, gumnam ói giyós goi tui yó de. Yar ebbar kuttar dol goríyaré guzoriyaré aiccós. Ataullah hoóde híbar honikka no sinto. Ataullah honíkkor ere Rohingya koumor hálto bái, sañsto bái, mouto bái, eh? Héndilla zeçáto bái, futo bái, héndilla noó to. Híba uggwá Rohingya koumor fua. Hodún maincé Ataullah Rohingya dóno hén hoór. Háir. Ataullare kiyólla cótkara 90% support gorér, 95% support gorér, siner, tuáñrare kiyá no siner? Tuáñra to age Rohingya koumor muúntu hezbetar óiyaré Molla Abdul Hamid, tui, Alhara Aippiya, hín age accíla. Eh? Tuáñra tiní zon, aró Daktor Yunusore lo, Nurus Salamore lo. Ene, tuáñra fañs zon edda hotti tíaiyaré, Ataullare edda hotti tíai garai do sai. Rohingya koumor maa boinain de. Ki support goré soóse, hondin support goríbo saise? Ín ki abar no Rohingya ham loiyaré nam. Zeddur zane Rohingya koumor muúntu zaiyaré, Rohingya maa boinain, baf báiyain hínor muúntun, híba híyanor mazé tíaiye, hé hísafe híyanor mazé híbar bekkúne siniyar aiccé. Mane nam ói giyé goi. Tuáñra ar ekzonor háñcot, kessú rot dalali goríba, kessú APBM pulicor dalali goríba, kessú militarir dalali goríba, kessú Mog bagir dalali goríba. Héndilla dalali gorí ar Rohingya koumoré birai faribá niki? Etodin buzi no farór de. E Nasrullah, toré yó. Molla Abdul Hamid do luki tas matát diyé besara horó hoó zani. Almuhim, Allaye hefazot gorouk. Zin ar usur dalal ókkol asó, kutta ókkol asó. Ebbe tuáñra etodin buzi no farór de niki? Na bóle ki añárar ham yián muúmikká ziyán plan goittó sar yián gorí kiyá no farir? Gorí kiyólla no farir? Tuáñra ekkán buzi faijjó, Ataullah bada yiánor mazé. Mani ail foijjé de, bera foijjé de, ibá Ataullah híyan buijjó. Lekin kiyólla foijjé, Ataullah e gaga tuáñrare honó osi faijjé né no, Rohingya koume oiccé de. Rohingya koume oiccé de tuáñrare. Tuáñra zibá plan loiyaré, muúmikká maincóttun fuccuca fuccuca tiañ foicá háila Rohingya koumor baza diyaré, ehónor plan loiyaré aiccós de tui, ehónor plan ibá, tottú 50,000 manúic asé, hoiyaré hon thaimor mazé aiccós tui. Yar agottú 54 bosór hori gili, haiwanor fuain. Oto maincé hoóde, ite beci haiwanor fuain, nosolor fuain, ente hoó. To aiyé de, 6 bosór luwai gili goi haiwanor fua haiwan. Januaror fua januar. Iya hotúnor mazé aiccós de? Há? Zettór mazé Rohingya koum dec bidecor mazé asé de hítara, heranor mikká, ferecanor mikká, baade, manúic, Arkanor hálot keén óibo de, hondilla óibo de, ehón ki gorá za, Arkanot asé de, maa boinain dor fúañre ziín, maar fúañre fua accíl, fua híba lathí dóri félaiyé, military fúañre dóijje, hodún ekela dóijje, héndilla. Toi hé tor mazé mamela aró ki gorá foribó, hoóde tor mazé báfiyar uiththé Rohingya koume, to hoóde motí 50,000 manúic asé. Háiwanor fua háiwan, januaror fua januar, buzdilor fua buzdil, begairotor fua begairot, corom nái? Eé, beçi asé no fúañti? Eé? Beçi uwádda tottún duniyair muúntu bukot loiyaré hés beçar diya foijjé tottún beçi uwádda mane mottú beçi uwá asé en hobolla. Eé? Tottú beçi asé no fúañti? 50,000 manúic asé en hoódde. 50,000 manúic táile to 20,000 losé na? 20,000 loiyaré Arkanot zaile Arkan azad ói zaiboi, Mog bagi zaiboi, military zaiboi. Ora napakor nosol. Tuáñra aijjó dót gorí nofaron niki na bóle, hamiyan añára ziín goittó sair iín nofoler kiya. Hono, ibá hono zar zar dhuáñr tete tabiz bani félaiye no hono, keailot, eé? Ibá hono nofolibo né. Nofolile hálot bodoli félaile gom óibo fallang, hér bodoli fare no saó na, bodolibar rasta ekkán asé dé. Doc bái zedún tuáñra sur kutta, rang kuñiror dol, billa kuttar dol guzoror, bekkún uggúa, bekkún uggúa yare. Na bóle yián do Ataullaye háraf gorí félaiye hoóde yián añárar Arkan hoóidde noni añára. Arkanor dorot bon Ataullattú añára bicí kuwá laidde noni. Ataulla Pakistan óiye, añára Pakistanor mazé no ói, añára Arkanot óiye de noni. Héen óile dec añárar gán endilla tobo ói zargói. Maa boinain Ataullar hín, Ataullattú aró añáráttu maa boinaindor hók adoró táker en hoódde óile, na bóle tuáñra billa kutta zedún asó, ar zonor háñci háñci etolla billa kutta hoóidde tuáñrare. Zedún billa kutta asó, bekkún miliyaré ek zagat dol ói, górgua kutta boni faro no saó na, Arkanor zobinor mazé híya no goró, no goró, ehóno Arkanor zobinor mazé, tuáñra zedún billa kutta ókkol asó, hín insánor sífotor apno. Insánor sífotor apnaiyaré Arkanor zobinor mazé zodi Ruáingga koum 20,000, 25,000, 30,000, laçí loi, cúça loi aró zodi sairda hottú sair faáthi zodi tíyaiye en hoódde óile Mog hót bohút zaiboi. Hér duniyaiye Mogore zen ehón badá der, Mogolla zen sual foida gorer, zulum kiya gorór, héndilla ekkán sual foida ór, híyan Ruáinggaye zodi nizor self defense olla, nizor woton olla, zulumor bodolalla zodi laçí dóri mara dara gorér en hoódde óile duniyaiye kessú no hoibó. Zar hók ella te gorédde yián tarár hók. Kiyá duniyai kune kune zanai asé dé, Ruáingga koumoré zulum goijjé dé duniyai zani faijjé dé, hotálla. Te hé hísabe tuáñrare ekkán hál asé. Ataulla ham no zane tók alok. Ataullar fúañre zetará asé, hítara yó ham no zane tók alok gorí aró tók. Tuáñra ham zano dé ziín asó, champion. Filimor dol de, Hollywood filimor dol de, camerar baáduri loi aró ziín ham goró tuáñra, tuáñra bekkúne mili solla goró, fan solla, unduro solla, solla gorí aré. Na bóle Arkan do Ataullattú aró añárar hók bicí. Arkanor maa boinain, Ruáingga maa boinain do Ataullattú aró añárar hók bicí. Añára do hoóir dahái ebar mazé. Héen hoói, tuáñra tottú 50,000 asé buli hoór. Héntu minus gorí féla 45,000, 5,000 lo. Hé, ol haça ippatti asé buli hoór. Híte 5,000 lo. Islami mahazottú Mola Abdul Hamidor lamar mazé asé de íba ki no táibo né? Híte 5,000 lo. 15,000 manúic loiyaré, tin guittó óiyaré, tuáñra tin dhahottú góló goi. Mane, tuáñra zettór mazé góliba goi, ham no zano hoódde, hé? Hítara hót bohút duniyaiye hítarare Ruáingga koume support no goríbo, ham zano ya, zodi abar uri fare de héndilla, hé? Camerar baáduri loi goi héndilla uri fare de héndilla zodi tuáñra zor en hoódde óile Ruáingga koume ham tuadde hére. Ruáingga koum maa boinainde bolotkaror cíkar ódde héntu basibólla saádde. Ruáinggar fuaindóre ottisar goródde iínottú basibólla saádde. Ere Ataulla laadde no to. ARSA Ataulla héin laadde héen no. Ham laadde Arkanor zobinor mazé. Tuáñra ham goríya zor en hoódde óile zano ya, háiwanor fuain. E Nosorulla. Tui, tuáñra zano ya, zor en hoódde óile Ataullaré hót bohút baikát gorí félaibo. Híin ageyó hoiyé, yaiyo hoóir. Héçe asé né? E háca beçinir fuain. E ar ekzonor kulot boiyaré gaa gorom goró de háca beçinir fuain, napakor fuain. Héçam asé né tuáñrattún? Héçam nai. Héçam hattí asé de, Ataulla hoóde íbattí asé de, Gulam Córifor fua íbattí asé de héçam. Héçam ola morot fua íba. Hotólla zeddúr zane, zeddúr fare, héddúr loiyaré hítara maa boinainde manúic íbaré kobul goríyaré rai diyé de. Hé? Hár thaimot, hár farar mazé íbar bukot hozailo de. Kiyá? Héçam ola morot fua de hotólla. Himmot ola morot fua de hotólla. Arkanor zominor mazé buzdilai bout Thaim ókkol goijjé buzdilor dara 35 lak bekkún baáre táki goi. Toi baádurir ekkán kodom mara foré de íba hátte asé, Kulan Córifor fua Ataullatte asé deri. Hotólla Ruáingga koume yá ziín asé, hín hímmot zuraiyé de. Yá ziín asé, hítara awaz tuillé de, hímmot ziyán tuillé, híyan hítarattú foida óiye de. Dórar fua dóra ókkol, mui hér bútore riya. E, najaizor fuain. Baadecór mazé hánda gán unduror sálla kela goré de, gáu gáu kela goré de. Ataullare fosón goré de híyalla. Dade, duñr de de koumor bútottún. Tíyai táke de morot fua uggúa ken uiththé hoiyaré maa boin ainde. Añáráre félai de no táke. Nizor fua dada hígoi maa félai. Nizor bái dada hígoi boin félai. Hé tomma de Ataulla maa boin félaiyaré. Arkan zetót giyé, e fua ibá laadde hoiyaré dóijje de. Ham zendilla zanibo zano, zeddúr zane héddur kafi. Mane, híba support gorédde. Háiwanor boin tuáñra ere baadecór mazé arekzonor háñcot, arekzonor kulor mazé boi ar ike ike lori lori ar uitar gagan gorom gorí dór, híya baade ar kessú gorí faijjó de asé né? Nai to. Arekzonor ga gorom gorí diye yían félai dó na. Nizor théngor mazé tíyo. Tíyai ere kessú hók adai goró. Hé? Tuáñra tin